Хъобангом. Кӕмӕн нӕу Ирыстоны зындгонд ацы рагон комы ном? Йемӕ баст у ӕппӕт дунейы зындгонд археологон культурӕ хъобайнаг бронзӕ. Хъобан у Дзӕуджыхъӕумӕ ӕппӕты ӕввахсдӕр хӕххон бӕстӕ. Уымӕ гӕсгӕ улӕфгӕ бонты ацы коммӕ арӕхдӕр фӕцӕуынц нӕ сӕйраг сахары цӕрӕг адӕм. Хъобаны рӕзты цӕуы бӕлццӕтты дисы чи фтауы, уыцы фӕндаг Дӕргъӕвсмӕ. Ӕмбисонды рӕсугъд нывджын къӕдзӕхты хсӕн хӕрдмӕ нарӕг фӕзилӕнты схизгӕйӕ бафтӕн ис къӕхтысӕры фцӕгмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕтӕн зындгонд у Хъобаны сӕрмӕ ГЭС арӕзт кӕй рцыдис, уый дӕр. Уӕдӕ ӕгас Ирыстоны уарзондӕр хъайтартӕ Алыккаты Хазби, Тлаттаты Чермен, Бӕтӕйы фырттӕ ӕмӕ Хъаныхъуаты Болайы нӕмттимӕ бастӕй та ноджы хуыздӕр зындгонд у Хъобан. Фӕлӕ уӕддӕр Хъобаны историон фӕндӕгтӕ, йӕ ӕрдзон бӕркӕдтӕ, йӕ цӕрджыты фарны ӕгъдӕуттӕ сты хуыздӕр зоныны аккаг. Нӕ абоны балц уын байгом кӕндзӕн Хъобангомы царды стыр чиныгӕй йӕ кӕцыдӕр цымыдисаг сыфтӕ, йӕ бӕрзонддӕр, ӕхгӕддӕр зӕххытӕ ӕмӕ хъӕубӕсты рагон царды хабӕрттӕ. Хъобанмӕ рбацӕугӕйӕ лӕджы цӕст фыццаджыдӕр ӕрхӕцы йӕ бӕркадджын хъӕдтыл. Коммӕ бахизӕнтӕй райдайгӕйӕ ӕмӕ суанг бӕрзонд хӕхты цъуппыты онг къӕдзӕхтӕ, къуылдымтӕ, рӕгътӕ иууылдӕр сты хъӕдӕй ӕмбӕрзт ӕмӕ уыдон афӕдзы алы афӕтты цӕст рӕвдауынц сӕ аив, хъомысджын хуызӕй. Ис дзы бирӕ уӕлхох быдыртӕ, уыгӕрдӕнтӕ ӕмӕ фосхизӕнтӕ дӕр. Хъӕу ӕрбынат кодта уӕрӕх хохы риуыл, райдзаст фӕзуаты. Абон Хъобаны цӕры 400 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ фылдӕр сты дачӕты цӕрджытӕ. Хъӕу та рагӕй дӕр дих кодта Уӕллаг ӕмӕ Дӕллаг Хъобаныл. Рагондӕрыл нымад у Уӕллаг Хъобан. Уым ӕвддӕсӕм ӕнусы ӕрцардысты Дӕргъӕвсы бындурӕвӕрӕг Тӕгайы байзӕддӕгтӕ. Йӕ фырт Знауырӕй рацӕугӕ Хъаныхъуаты мыггаг. Ӕстдӕсӕм ӕнусы та фӕзынд Дӕллаг Хъобан, уым та ӕрцардысты Тӕгайы иннӕ фырт Камбийы байзӕддӕгтӕ Тлат, Бытъа ӕмӕ Алыкк. Уыдонӕй рацыдысты Тлаттаты, Бытъаты ӕмӕ Алыккаты мыггӕгтӕ. Ӕстдӕсӕм ӕнусы кӕрон Уӕллаг Хъобаны уыдис 100 хӕдзары, Дӕллаг Хъобаны та 80 хӕдзары. Советон дуджы 1927 азы ГЭС аразын куы райдыдтой, уӕд Хъобаны астӕу фӕзынд городок, уӕладзыг хӕдзӕрттӕ дзы йӕ кусджытӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕмӕ хъӕуы цӕрджыты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Уыимӕ хъӕубӕсты рагон ӕгъдау, фарн ӕмӕ намыс фидарӕй хъахъхъӕд цыдысты ам фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ацы къуыбыр хуынди Зучъи ныхас. Ам Хуыдиатӕ цардысты, мӕнӕ ацы сисамӕдтӕ ма баззадысты. Ам уыди дыууӕуӕладзыгон хӕдзар. Ӕз ӕй хорз ӕрыййӕфтон. Ам царди Ахтемыр хӕдзары хицау. Мӕнӕ сӕ уӕхӕдӕг уынут, цы фыдӕбӕттӕй, цы тухитӕй амадтой нӕ рагфыдӕлтӕ, ацы систӕ. Мӕнӕ мах лӕууӕм Уӕллагхъӕуы Ныхасы. Ай хуынди Зуцъийы был, Зуцъийы ныхас. Зуцъи та уыди Хуыдиатӕй. Мӕ ам мӕнӕ хурварс зӕронд лӕгтӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ уым бадтысты ӕмӕ таурӕгътӕ кодтой, цардыл ныхӕстӕ кодтой, кӕстӕртӕн хорз зонд амыдтой, кусын куыд хъӕуы, цӕрын куыд хъӕуы, уыдон ӕмӕ-иу сӕм мах дӕр хъуыстам, мӕ дзы ӕвӕццӕгӕн цыдӕртӕ мах дӕр фехъуыстам, мӕ цыдӕртӕ бамбӕрстам. Мӕнӕ мӕ фӕстӕ ӕнӕхъӕн Хъобанӕн кӕд цы лӕг скодта Хъаныхъуаты Хабос, йӕ хорз зонды руаджы, йе гъдау, йӕ хъаруйы руаджы, ой, Хабос уым царди Мӕсыг амад у 2011 аз. Уыцы хӕдзар балхӕдта Хабосӕн йӕ фырты фырты фырт. Йӕ Моллахъы царди иу афтӕ раст куы зӕгъон, уӕд иу 15 ӕмӕ 22 хӕдзары. Уым Дзампатӕ царди, мӕнӕ ам цардысты Хуыдиатӕ, уӕртӕ уым цардысты Бекмырзатӕ, абон дӕр дзы цӕрынц. Уӕлӕ уӕле цардысты Биджелтӕ, Йӕ дӕле хӕдзары уӕртӕ уынӕм, уый уыди Хъаныхъуаты Болайы фыды. Бола хосы бынӕтты райгуырди. Йӕ ромӕй фалӕмӕ дӕр Хъаныхъуаты цардысты. Уым царди фондз хӕдзары, ӕхсӕз хӕдзары Хъаныхъуатӕй. Мӕнӕ Болайы фарсмӕ дӕр царди Хъаныхъуатӕй Агыса, йе уымӕй дӕлӕмӕ Татратӕ, уымӕй дӕлӕмӕ Апатӕ, Хуыдиатӕ, Хъантемыратӕ. Хъобан дих кӕны дыууӕ хайыл. Уӕллаг Хъобан ӕмӕ Дӕллаг Хъобан. Фӕлӕ мах сӕ нӕхи мидӕг дих нӕ кӕнӕм. Ды дӕллагхъӕуккаг дӕ, уӕллагхъӕуккаг дӕ, мах иумӕ цӕрӕм иу бинонты хуызӕн. Ӕмӕ иууылдӕр стӕм кӕрӕдзийӕн зонгӕ, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнӕм, кад кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕрӕм иумӕ ӕмгомӕй. Дӕллаг Хъобаны, куы зӕгъон, уӕд цӕрынц ӕппӕт разӕй райдайӕм Джеллытӕ, Дауратӕ, Къомайтӕ, Алыккатӕ, Бытъатӕ, Бӕгъиатӕ, Плитӕ, Дзуццатӕ, уым дӕр цӕрынц. Хъобайнаг мыггӕгты ӕнгом, ӕгъдауджын, уӕздан цардӕн сӕ алфӕмблай ӕрдзы уавӕртӕ иуӕй уыдысты ххуыс, иннӕмӕй та сӕ домдтой бирӕ фыдӕбон. Афтӕ бӕрзонд, бӕзджын, бӕркадджын хъӕдтӕ лӕвӕрдтой хъӕдӕрмӕгӕй уӕлдай бирӕ дыргътӕ, гагадыргътӕ, хӕрынӕн бӕзгӕ зайӕгойтӕ. Ӕрдзы зынаргъ лӕвар уыд комбӕсты ӕлутоны уӕлдӕф. Уыимӕ Хъобаны кӕд бирӕ суадӕттӕ ис, уӕддӕр дон хӕссын хъуыдис арф ӕрхытӕй, хос кӕрдын бӕрзонд уыгӕрдӕнты, дард хохрӕбынты. Хъӕу иууылдӕр лӕууы хицӕн къуыбыртыл, ӕмӕ йӕ цӕрджыты-иу дӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ чысыл цӕуын нӕ бахъуыд. Фӕлӕ Хъобаны цӕрджытӕ кӕддӕриддӕр уыдысты куыстуарзаг, адӕмуарзаг, цӕсгомджын, намысджын, ӕнӕхин, ӕфсармджын ӕмӕ уӕздан. Ер мӕнӕ уӕздандзинад, зӕгъгӕ, мӕ куы фӕрсай, уӕд ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн. Ер сылгоймаг тынг кадджын уыди нӕ фыдӕлтӕм. Абон дӕр кадджын у, фӕлӕ абон уӕддӕр афтӕ кадджын ӕгъдау нӕ кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕ йын цы кад кодтой, уый. Ахӕм нӕлгоймаг нӕ уыди, ӕмӕ мӕнӕ бӕхыл фӕцӕуы, ӕмӕ сылгоймаг ма йӕм цурмӕ бӕхыл бадгӕ цӕуа, уымӕн уӕвӕн нӕ уыди. Ӕрхызти-иу бӕхӕй, ӕмӕ-иу йӕ фӕстӕ ласта, ӕмӕ сылгоймагӕн салам радта, ӕмӕ-иу дарддӕр азди, дарддӕр куы азди, уӕд-иу йӕ бӕхыл сбадт ӕмӕ-иу афӕндараст и. Сылгоймаг нӕлгоймаджы фӕндаг никуы лыг кодта. Уый уыди тынг ӕгад. Ӕгаддзинад уыди сылгоймагӕн. Нӕлгоймаджы фӕндагӕн лыггӕнӕн нӕ уыди. Йе стӕй нӕм уыди ахӕм ӕгъдаумӕ-иу лӕгты ныхасы куы бадтысты, уӕд-иу сылгоймаг ног чындз, сылгоймаг кӕцыфӕнды кары дӕр сӕ цурты куы цыди, уӕд ын-иу ӕнӕмӕнг иууылдӕр сыстадысты. Иууылдӕр ын-иу сыстадысты. Ой, цы нысан, ой нысан кодта, ой, ой бӕрц кад ын кодтой сылгоймагӕн, уыйбӕрц кадджын уыди. Йӕ мӕнӕ хӕсты быдыры йӕ сӕрхицау кӕмӕн баззади, йӕ нӕлгоймаг кӕй хӕдзары нӕ уыди ӕмӕ ӕххуысхъуаг чи уыди, уымӕн-иу куыстхъом чи уыди фӕсивӕдӕй, уыдон-иу сӕхицӕн уис нӕма ӕрхастой. Афтӕ-иу сӕхи ӕхсӕн баныхас кодтой. Райсом уӕлӕ уоцы сидзӕргӕсӕн цӕуӕм зиуы, дзурын сын нӕ хъуыди, хӕдзар хицау сын иу сӕ мидӕг баныхас кодтой. Иннӕ бон хордӕм цӕудзыстӕм, уый фӕстӕ та хордӕм. Ӕмӕ-иу хосы зиутӕ куы фесты, уӕд сын-иу уже сӕхи куыстыты дӕр райдыдтой, уӕд сын-иу фенцондӕр и, уӕдӕ йӕ уыцы сидзӕргӕстӕ ницуал хъуаг уыдзысты, сӕ фос нӕ амӕлдзысты, сӕхи цӕмӕйдӕрты дардзысты. Ӕмӕ уӕд ӕнцонӕй сӕхи куыстытӕ кодтой. Ер мӕнӕ кӕй загътон, ныхасы-иу бадтысты зӕронд лӕгтӕ. Сӕ цуры ӕнӕгъдау ми бакӕнӕн нӕ уыди, уымӕн уӕд ын хастой тынг карз тӕрхон. Тынг карз. Ӕмӕ алчидӕр хи хъахъхъӕдта уыцы йедӕй. Мӕнӕ йӕ цуры кӕстӕр кӕмӕн не мбӕлы, уый нозтӕй сахода, уымӕн дӕр нӕ уыди гӕнӕн. Уый дӕр уыди тынг ӕгад. Уымӕн чызг дӕр ничи лӕвӕрдта. Афтӕ ӕрыгонӕй нозтмӕ здӕхт чи уыди, ахӕмтӕн. Ӕмӕ уыдоны цӕмӕй раст фӕндагыл лӕууой, уый тыххӕй сын-иу амыдтой. Мӕ дзы-иу чи бирӕтӕ-иу слӕууыди раст фӕндагыл, чидӕртӕ-иу ӕй бамбӕрста, афтӕ раст нӕ кӕнын, афтӕ хорз нӕу, ӕмӕ мӕ цард хуыздӕр куыд уа, афтӕ ме гъдау дӕр. хуыздӕр скӕнон, зӕгъгӕ. Кӕстӕры цур хистӕр ӕппындӕр ӕвзӕрдзинад хъуамӕ ма кӕна, ӕвзӕр дзыхӕй ма дзура, йӕ бинойнагимӕ, йӕ бинонтимӕ загъд ма кӕна, фӕлӕ сабырӕй алцы ӕгъдау дӕр ис скӕнӕн. Ныхасы зӕронд лӕгтӕ куы бадтысты, уӕд-иу уыдон афтӕ загътой, Хуыцау алкӕй дӕр Хуыцау радта. Ахӕм фосӕй дӕр, адӕмӕй дӕр, ӕрдзӕй дӕр, бӕла алцыдӕр Хуыцау радта. Ӕмӕ Хуыцауы бын ӕвзӕр мигӕнӕн нӕй. Хуыцау алцыдӕр уыны. Фыдӕлтӕ афтӕ загътой, Хуыцау цӕуы галуӕрдоны сабыргай, цӕмӕй алцыдӕр уына ӕмӕ хорз чи кодта, уымӕн хорз арфӕ кодта. Рӕдигӕ чи кодта, уымӕн та, ӕвӕццӕгӕн, уайдзӕф бакодта, иуӕй истӕмӕй фӕрӕхуыста, цӕмӕй йӕ сӕры зонд бацӕуа, цӕмӕй ӕрӕмбара, мӕ ӕвзӕр митӕ ма кӕна. Йе ирон нӕлгоймагӕн кад кодта, фыццаджы фыццагдӕр ын кад кодта йе гъдау. Йе гъдау та цы уыди? Хъуамӕ нӕлгоймаг кӕна кусгӕ, кусгӕ. Ӕгуыст лӕг никуы уыди кадджын. Ӕгуыст лӕгӕй ӕгаддӕр лӕг нӕ уыди. Йе кусгӕ цы лӕг кодта, уый та мӕгуыр никуы царди. Давын сӕ сӕрмӕ нӕ хастой, магусадзинад сӕ сӕрмӕ нӕ хастой, нуазын расыг фӕуа, уый сӕ сӕрмӕ нӕ хастой. Искӕмӕй дӕлдӕр уа, стӕй ӕгаддӕр уой, йӕ бинонтӕ мӕгуырдӕр уой, уый сӕ сӕрмӕ нӕ хастой. Йе ӕз мӕн куы фӕрсат, цы хуызӕн сылгоймӕгты, уӕд мӕнӕ Мады Майрӕмы хуызӕн сылгоймӕгтӕ, уӕздан сылгоймӕгтӕ, къӕбӕрдӕттон сылгоймӕгтӕ, диссаджы сылгоймӕгтӕ, мӕ цӕссыг дӕр ма ӕрцыди. Цӕмӕй уыдысты фосы рӕсугъд ныхӕстӕ кӕмӕй кӕнын, уыдон. Сӕхи сывӕллӕттӕй, иннӕ сывӕллӕттӕй сын хъаздӕр нӕ уыди. Ам нӕ сыхы ӕз никуы федтон, мӕнӕ дыууӕ сывӕллоны хуыл кӕнынц, науӕд цыдӕр нӕ адих кодтой, науӕд хистӕр кӕстӕр бафхӕрдта, ӕз уыцы хабар не рййӕфтон мӕ нӕ зонын. Мӕнӕ ам нӕ хӕрз сыхаг уыди Хуыдиаты Маруся, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыди Ӕлбораты чызг, диссаджы сылгоймаг. Ӕмӕ нын иу хой йӕхиуӕттӕн къаддӕр хӕйттӕ радта, махӕн та стылдӕртӕ. Ну, сымах уӕддӕр уазӕгдӕртӕ стут, зӕгъгӕ, йӕхиуӕттӕ та къаддӕртӕ. Уой дӕр самыдта, уой дӕр амыдта рӕвдауындзинад, уой дӕр амыдта, уый дӕр алкӕй зонд, мӕм афтӕ кӕсы, алкӕй зондӕй не рцахсдзӕни. Ӕз мӕн уже спарсызӕн ме абон дӕр хъуыды кӕнын, цыма мӕнӕ ӕртӕккӕ уыди уыцы хабар, афтӕ мӕ цӕстыл уайы. Йе уымӕй дарддӕр куы ацӕуӕм ӕдуӕртӕ Апаты Замирӕт, диссаджы сылгоймаг, мӕнӕ Сатана кӕй фӕхонынц сойкъухзӕгӕй, ахӕм. Уӕлӕ Хъаныхъуаты Маша, Сона Хъаныхъуаты бирӕ уыдысты, тынг бирӕ. Алыхуызон дугтӕ фӕивтой кӕрӕдзи рагон замантӕй абонмӕ, фӕлӕ уӕддӕр Хъобаны цӕрджытӕ бахъахъхъӕдтой фыдӕлты тӕккӕ ахсджиагдӕр фӕдзӕхст сӕ рухс кувӕндӕттӕ. Ӕнусты фӕстӕ дӕр сын нӕ ферох кодтой сӕ кувыны гъдӕуттӕ ӕмӕ сыл аудынц абон дӕр. Йе кувӕндӕтты тыххӕй уӕлӕуон кувӕндон уой Хуыцауы дзуары кувӕндон у, уӕлӕ нӕ сӕрмӕ уӕлӕ ис ӕмӕ Ам Уӕллаг хъӕуы цӕрӕг адӕм иууылдӕр бӕрӕгбон хордӕм фӕцӕуынц. Ердӕм вӕййы хордӕм цӕуӕн бонтӕ Уациллайы, Хуыцаудзуарты, Хуыцаудзуартӕ нӕм вӕййы гал нывонд ӕмӕ алы хӕдзары дӕр ӕрзилы, алчи йӕ кувинаг размӕ рахӕссы, уыцы кувинӕгтӕ уырдӕм схӕссынц, мысайнӕгтӕ раздӕр ӕрӕмбырд кӕнынц, цӕмӕй кусарт балхӕной, уый тыххӕй. Ӕмӕ сӕ уырдӕм схастой иу ӕмӕ сӕ уым ӕрӕвӕрдтой сӕ ӕртыгай чъиритӕ ӕмӕ гал уым аргӕвстой, уым-иу ӕй сфыхтой, хъазт-иу сарӕзтой, кӕстӕртӕ-иу кафыдысты. Абоны онг дӕр уыцы дзуары кӕнӕм, абоны онг дӕр. Йе рбӕгъиатӕн сӕхицӕн хицӕн кувӕн бынат, мӕнӕ астӕуы сыхӕн ис уӕртӕ фыры зӕнг, мӕнӕ тӕнӕг сыхмӕ хуыйны, уыдонӕн дӕр ис сӕхи кувӕн бынат. Саппаты Уастырджи та ис мӕнӕ нӕ галиу фарс, мӕнӕ Хъорагъ, Хъорагъ бынмӕ, электростанцӕ ГЭС-ы фарсмӕ, ӕмӕ уый у тынг рагон кувӕндон. Уырдӕм нӕ фыдӕлтӕ цыдысты кувынмӕ ӕмӕ йӕ хуыдтой ӕргом дзуар. Мӕнӕ-иу ӕфсадмӕ кӕй ӕрвыстой, уый дӕр кодтой уырдӕм. Кувинӕгтимӕ мӕ ниом скуывтой, мӕ афӕндараст кодтой. Чызг-иу чындзы куы цыди, уӕддӕр-иу уырдӕм бахуыдтой. Чызджытӕ мӕ-иу ацыди, кувӕг лӕг, кувӕг лӕг-иу семӕ ацыди. Ӕмӕ иу ниом скуывтой, мӕ бафӕдзӕхстой Мады Майрӕмыл, дӕ сӕрӕн хӕдзар дзӕбӕхӕй сӕмбӕл, дӕ фӕстӕ бирӕ кӕстӕртӕ рацӕуӕд, амонджын бынатмӕ бафтдзӕгӕ. Абон бирӕтӕ зонгӕ дӕр нал кӕнынц, Хъобаны сӕрмӕ Куырттаты комы фцӕгмӕ хӕстӕг кӕй уыдис рагон хъӕу Джизи. Уыдис дзы кӕддӕр 80 цӕрӕг хӕдзары. Хъӕу ӕрбынат кодта хъӕдӕй ӕмбӕрзт хӕхты хъӕбысы. Уымӕ гӕсгӕ хӕдзӕрттӕ уыдысты хъӕдӕрмӕгӕй арӕзт. Джизи раджы сызӕрӕг ис, йӕ хъӕдын хӕдзӕрттӕй ницуал баззад, йӕ хъӕуат дӕр пыхсыты бынӕй хорз нал зыны. Ам Джизи адӕм куы царди, ай хъӕу куы уыди, уӕд хӕдзӕрттӕ ам уыдысты. Хистӕртӕй куыд хъуыстон, афтӕмӕй ам цардысты, ацы мӕнӕ кӕм лӕууӕм, уым мыггӕгтӕ та уыдысты Битартӕ, Хъариатӕ, Сереккатӕ, Дзампатӕ, Татратӕ, Хъантемыратӕ, Сӕруатӕ. Йе мах хъӕумӕ чи рфтыди, абон Хъобаны чи цӕры Уӕллагхъӕуы, уыдон Джизийӕ ӕрцыдысты. Ерам чи царди Джизи, уыцы мыггӕгтӕ, уыцы адӕм куывтой мӕнӕ мӕ рахиз фарси дзуары бынат. Мӕ хуыдтой Джизийы дзуар. Хъӕуы номӕй йӕ хуыдтой Джирийы дзуар. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй, ме афӕдз иу хатт цыдысты куывды. Ирон адӕммӕ цы бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ Джизи цӕрӕг адӕм цы бӕрӕгбӕттӕ кодтой, уой алы бӕрӕгбон дӕр уырдӕм цыдысты. Ӕмӕ уым сӕ кувинӕгтӕ куывтой, мысайнаг ӕвӕрдтой ӕмӕ сӕхи фӕдзӕхстой, сӕ кӕстӕрты фӕдзӕхстой бинонты. Бӕлццонты дӕр хордыгӕй фӕндараст кодтой, чызг-иу чындзы уыди, афтӕ ӕмӕ быдыры хъӕутӕм цӕуы, уӕддӕр-иу ӕй уырдӕм бакодтой ӕмӕ уым Мады Майрӕмы бафӕдзӕхстой. Джиджийы сӕрмӕ ис ӕфцӕг хуыйны, ӕфцӕг. Ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг дӕн Бекмырзатӕй. Ӕмӕ Бекмырзатӕ ӕмӕ Хуыдиатӕ дыууӕ мыггагӕй мах цыдыстӕм ӕрмӕстдӕр Уациллайы ӕфцӕджы дзуармӕ. Ӕмӕ-иу уыди алкӕй хӕдзары дӕр кусарт. Ӕмӕ-иу уыцы кусартӕй куыд ӕмбӕлди, фондз фӕрсчы, авд фӕрсчы, ӕртӕ чъири, сӕ сӕлмӕй уыди ӕртӕ гуылы, уый дӕр хорз хъуыды кӕнын, ӕмӕ бӕгӕныйы дурын. Мӕ уыдонимӕ хистӕртимӕ мах кӕстӕртӕ уым ме нгӕнынмӕ сӕ фӕстӕ цыдыстӕм фистӕгӕй. Сӕ уӕлӕдарӕс уыди урс. Цы мӕгуыр уӕды заман хъӕздыг ничи царди, фӕлӕ уыдысты ӕхсад, ног ӕхсад дзаума. Дзуарбынмӕ чи цыди, сывӕллон уыди, хистӕр уыди, уыдон уыди ӕхсад дзаума, сыгъдӕг дзаума, урс дзаума. Ӕз не рыййӕфтон абон онгмӕ дзуарбынмӕ арахъ исчи хӕссы, уӕз уый не рййӕфтон. Мӕ уым уӕд сӕ кувинӕгтӕ ӕрывӕрдтой цъӕх науыл ӕмӕ иу уым ӕрдих кодтой ӕмӕ иу уым фӕйнӕ аходӕггаджы сывӕллоны хистӕрӕй, иннӕтӕ та иу хӕдзармӕ бинонтӕн. Ӕмӕ ахӕм фӕтк дӕр уыдис, ӕмӕ цалынмӕ куывддонӕй ӕрцыдаиккой куывддонтӕ хӕдзармӕ, уӕдмӕ хӕдзары къӕбӕрмӕ ничи внадта, фыдӕрзгъӕлмӕ ничи внадта. Хордыгӕй-иу куы рцыдысты хӕдзармӕ, уӕд-иу хосы кувӕггагӕй бӕгӕныйӕ сахуыстой, ӕмӕ уым дӕр уыди ӕртӕ чъири, ӕмӕ уым дӕр сӕ иу хистӕр скуывта, ӕмӕ уӕд бинонтӕ ма уым хӕдзары чи уыди, стӕй чи цыди, уыдон дӕр ӕрбадтысты ӕмӕ скуывтой ӕмӕ-иу сахуыстой. Бахатыр нын кӕнӕд ӕфцӕджы дзуар. Абон рохуаты аззади, ӕз ма йӕм мӕхӕдӕг 86 азы фӕстаг хатт ссыдтӕн. Дзуарыл ӕууӕндын ӕмӕ дзуарӕн лӕггадгӕнын, уымӕй хуыздӕрдзинад ницы. Дзуарӕн цас фылдӕр балӕггад кӕна, уый та дын ноджы фылдӕр арфӕ ракӕндзӕн. Де нӕниздзинадӕн дӕр, дӕ цардӕн дӕр, дӕ бинонтӕн дӕр. Мӕнӕ кӕстӕртӕм ӕз дзурын, абон фӕстӕмӕ раздӕхын хъӕуы. Чызгӕй дӕр, лӕппуйӕ дӕр уӕлдай нӕу, ӕмӕ алчидӕр цӕуӕд. йӕ дзуармӕ, йӕ фыдӕлтӕ кӕдӕм куывтой, уырдӕм. Ӕз дзурын нӕхиуӕттӕм, Бекмырзатӕм, Хуыдиатӕм, мах цыдыстӕм хосы дзуармӕ, ӕфцӕджы дзуармӕ, ӕмӕ раздӕхын хъӕуы, уӕ хорзӕхӕй, уӕ хи фӕдзӕхсут, ӕмӕ уын дзуар ӕххуыс кӕндзӕни. Хъобанӕй Джизимӕ хохы уӕрӕх риуыл цӕуы тыххӕрд фӕндаг. Йӕ дӕргъ у 5 километры. Абон ыл хӕдтулгӕтӕ цӕуынц, фӕлӕ фыдӕлты заманы ардӕм ссӕуӕн уыдис ӕрмӕст фистӕгӕй кӕнӕ бӕхтыл. Джизийы комы ӕрдзон бӕркӕдтӕй ӕмӕ хорз уавӕртӕй парахатӕй пайда кодтой советон рӕстӕджы колхозы хицауад. Ам зымӕг дӕр уыдис хорз фадӕттӕ фос дарынӕн. Советон рӕстӕджы сӕм уыдис колхоз Хъобаны. Хӕдон та уыдысты сӕ фосы колхозӕн сӕ фермӕтӕ. Сӕм ис диссаджы угӕрдӕнтӕ. Уыцы угӕрдӕнтӕ-иу цӕвӕгӕй карстой хъӕуы адӕм, колхозонтӕ. Кӕм уыди 500 стуры дуцгӕ хъомтӕ. Фос ам дардтой уымӕн, ӕмӕ ам йӕ бынат у хорз, дымгӕ дзы нӕ кӕны, уазал дзы нӕу, дыууӕрдыгӕй дӕр ӕхгӕд у, мӕ йӕм дымгӕ никуыцӕй цӕуы. Мӕнӕ ацы рдӕм акӕсӕм, ам цас быдыртӕй уыдон, адон иууылдӕр уыдысты хосгарчы куы фесты, уӕд фосӕн хизӕнтӕ. Мӕнӕ йӕ рабон кӕм лӕууӕм, хой уыди мӕнӕ мӕ галиу фарс, ам уыди хӕдзар кусджытӕн. Ӕмӕ хом уыди хӕдзар, ахӕм хӕдзар, ӕмӕ иу ӕрдӕджы цардысты нӕлгоймӕгтӕ, иннӕ ӕрдӕджы та цардысты сылгоймӕгтӕ. Алы адӕймагмӕ дӕр уыди 15 сӕры дусгӕ хъуамӕ ӕрдыгътаид райсомӕй дӕр, стӕй уӕд изӕрӕй дӕр. Ам уыдысты 1995 азмӕ. Мӕнӕ йай хуыйны Хъайсыны къахыр. Ӕмӕ колхозы заманы дусгӕ фоссӕм, фысфоссӕм иу 5000 фылдӕр уыди. Галиуырдӕм куы ацӕуӕм, уӕд хъӕумӕ уыди иунӕг фӕндаг, ныхыдур, къахвӕндаг. Дзоныгъ дӕр дзы тыххӕй цыди. Ӕмӕ уым куыфы мидӕг цыхтытӕ байдзаг кодтой, къуыри иу хатт ӕви дыууӕ хатты, ӕмӕ сӕ колхозмӕ ластой, колхозӕй та сӕ государствомӕ куыд задани. Хъӕуӕй ардӕм у 5 километры, ӕмӕ сылгоймаг-иу искуы хатт йӕ сывӕллӕттӕм, йӕ бинонты фенынмӕ хъуыди ацӕуын. Ӕмӕ-иу дӕлӕмӕ дӕр азди фистӕгӕй, уӕлӕмӕ дӕр-иу уыцы хӕрды ссыди фистӕгӕй, уый сӕрддӕргъы, фӕззӕджы, уже хосгарс фесты, уӕд та сӕ-иу атардтой дӕлӕ Джизимӕ. Рагъы дзуар мӕнӕ мӕ рахиз фарси. Ӕмӕ йӕм цыдысты хъӕуӕй йӕ кувӕн рӕстӕг куы рхӕццӕ, уӕд Хъантемыраты, о, Цӕруатӕ. Бӕхыл ссыдысты, бӕхтыл, ӕмӕ уым ӕрфистӕг сты, ӕмӕ уӕд сыгъдӕгӕй сӕрмагондӕй уырдӕм нӕдӕр уал Цӕруатӕ цӕуынц, нӕдӕр Хъантемыраты, фӕлӕ мӕнӕ йӕ бынты чи цӕуы, Уыдон ардыгӕй скувынц ӕмӕ дзы хатыр ракурынц, йӕ бынмӕ нӕ бон нӕу бацӕуын ӕмӕ нын бахатыр кӕн, дӕ ном дын ардыгӕй арӕм, зӕгъгӕ. Бирӕ уыдысты Хъобаны цӕрӕг мыггӕгтӕн ӕнусты дӕргъы кад ӕмӕ ном чи скодта, ахӕм сӕрӕнгуырдтӕ, уӕздан ӕмӕ курдиатджын адӕм. Санаты Уари афтӕ фыста: Хъобан уыцы Хъобан у, лӕг ӕфхӕрд кӕм нӕ барста, Хъобан уыцы Хъобан у, лӕг йӕ сӕрмӕ ӕгаддзинад кӕм нӕ хаста. Мах стӕм рабон Батайы рагъыл. Батайы рагъ хуыйны уымӕн, ӕмӕ Батайы фырттӕ уыдысты цыппар. Сӕ хистӕр уыди Доччи, уый кӕстӕр Аслӕнбег, Бузи ӕмӕ Уӕгъуыллӕ. Бирӕ бӕллӕхты бахаудтой Батайы фырттӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ лӕгдзинад, сӕ тых, сӕ хъару уыди тынг домбай ӕмӕ нӕ састысты. Мӕгуыр адӕмы фарс хӕцыдысты, мӕгуыртӕн ӕххуыс кодтой. Хъӕздгуытӕ-иу фос раскъӕрдтой суанг дӕлӕ Кӕсӕджы рӕгъӕуттӕ ӕмӕ сӕ-иу мӕгуыртыл байуӕрстой. Уойбӕрц тых ӕмӕ сӕм хъару уыдис уӕды заманы. Лӕгдзинад хъуаг нӕ уыдысты, ӕхсар хъуаг нӕ уыдысты, ӕрмӕст зӕххъуаг уыдысты ӕмӕ зӕххытӕ та уыдысты хъӕздгуытӕн. Хъӕуы сын цӕрӕн нал уыдис хъӕздгуытӕй. Ардӕм ссыдысты ӕмӕ ам цардысты ӕмӕ ардыгӕй хъӕздгуытӕн ныхкъуырд лӕвӕрдтой. Йе хъӕубӕстӕ кӕмӕй сты сӕрыстыр, зӕгъгӕ, уӕд ӕз фыццагдӕр зӕгъын. Хъаныхъуаты Болайӕ. Мӕ мадӕй куыд хъуыстон, афтӕ мын-иу афтӕ загъта, уыди, дам, тынг бӕрзонд лӕг, йӕ уӕлӕ, дам, дардта морӕ цохъа. Уыцы заман, дам, морӕ цохъа уыди тынг кадджын. Ӕмӕ кӕуылты дыбат-дыбат кӕуылты стыр лӕг уыди. Ӕмӕ, дам, йӕхицӕй уӕздандӕр адӕймаг, цымӕ, дам, мӕнӕ ӕфсӕрмы кодта алкӕмӕй дӕр, йӕхи, дам, афтӕ дардта. Зӕр уымӕй дарддӕр Чермен, уымӕй дарддӕр Алыккаты Хазби, йӕ Румарби дӕр мӕнӕ ам Бола кӕм царди, уым уырдыгӕй ацыди. Хъобанӕн йӕ равзӕрдӕй абонмӕ ис хъӕздыг ӕмӕ фӕрнӕйдзаг истори. Йемӕ баст ис бирӕ таурӕгътӕ, историон цаутӕ. Раздӕр ам цард цӕджджинагау фыхти. Ныр та куыстуӕттӕ дзы кӕй нал ис, уый аххосӕй фӕсивӕд сӕхи айстой горӕтмӕ. Афтӕмӕй та Хъобанмӕ хицауад ӕмӕ амалхъом адӕмы рдыгӕй аккаг хъусдард куы уаид, уӕд ам ис диссаджы фадӕттӕ цӕрынӕн ӕмӕ кусынӕн. Хъобаны хъӕд ахӕм стыр ӕмӕ хъӕздыг у, ӕмӕ дзы саразӕн ис хъӕдгуыстгӕнӕн ӕмӕ паркет аразӕн фабрикӕтӕ, хъӕды ӕмӕ цӕхӕрадӕтты дыргъты бӕркӕдтӕ ис пайда кӕнын дыргъгуыстгӕнӕн куыстуаты, саразӕн дзы ис турбазӕтӕ. Уӕдӕ фос дарынӕн дзы цы хорз уавӕртӕ ис, уый кой дӕр кодтам. Ӕмӕ та уӕд ногӕй царды хсидын байдаид Хъобаны ӕмӕ та ацы рагон хӕххон хъӕу йӕ хуыз скалид. Фыдӕлты ӕвӕджиауы фарн абон дӕр ис ӕвӕрд Хъобаны кадджын зӕххыл, ӕмӕ уый хъуамӕ уа царды ныфс ӕмӕ зонды хос йӕ бирӕ байзӕддӕгтӕн ӕмӕ сӕ ног ӕмӕ ног фӕлтӕртӕн.